Kommune Kujalleq qarasaasiatigut saassunneqarnerata kingorna kommunimi qitiusumik allattoqarfimmi qarasaasiat ullumikkut suli qaminngapput. Ilungersunaqaaq soorunami mailigut computerigut iserfigisinnaanagit sulisinnaanata. Inuugujoq, sapaatip akunneri marluk qaangiuppata Folketingimut qinersineqassaaq. Unnummullu Qanorooqtinnitsinni ilaatigut tamanna tusaqarfigissavarput aamma marlunngornermi oktoberip 18-ianni Qanorooq isiginnaarluarisi. Kommune Kujallermi qarasaasiat showerii saassunneqartut ippassaq nalunaarutigineqarpoq. Kommunip qarasaasiarsornermi suleqatigisartakkani suleqatigalugit ajoqutaasoq massakkut aaqqinnialeruttorpaat. Taamaattumik assersuutigalugu ikiorsiissutinik tigusisussat allaanerusumik iliorluni isumaginiarneqarput. Kommune Kujallermi qitiusumik allattoqarfimmi qarasaasiat ullumikkut suli qaminngapput. Tassa suli ajorallapput qarasaasiat. Kommune Kujallermi innuttaasut saaffiginnittarfiat inukasaartaraluartoq aamma inoqanngilaq. Soorunami innuttaasunut sullitatsinnik ajuusaarpugut. Kisianni massakkut inissimaffippoq taamaakkami tulluarsarniarsariinnavippugut. Kommunip qarasaasiatigut saassunneqarnera ippassaq ullaakkut qarasaasialerisut suliartoramik paasivaat. Saassussisullu kikkuunersut suminngaanneersuunersullu suli paasineqarsinnaanngilaq. Nalunaqaaq. Aamma ullumimut tikillugu suna naluarput. Sumerpiaamik suminngaanniit saassussisimanersoq taamatut. Ajoqutaasullu massakkut aaqqinniarneqaleruttortut Max Heilmann Larsen oqarpoq. Tassa massakkut kommuni IT-mi suleqatigisartagaa peqatigalugit aaqqinniarneqarpoq. Aaqqinneqarnissaa sullissitigineqarpoq ikiortilerluta aamma tamakkuninnga ilisimasaqartunik. Kommunip qarasaasiatigut ajutooqanerani siusinaartumik soraarnerussutisiat meeqqanut akilersuutit akiligassallu ilaat tunniunneqarsinnaanngimmata allatut iliuuseqartoqartariaqarsimavoq. Ilungersunaqaaq soorunami mailigut computerigut iserfigisinnaanagit sulisinnaanata. Kisianni massakkut sulissutigineqarpoq banki suleqatigalugu tunniunneqarnissaa sukkanerpaamik. Kommune Kujallermilu qaqugu nalinginnaasumik qarasaasianik atuineq nalinginnaasunngoqqissanersoq suli aamma nalunarallarpoq. Massakkut oqarsinnaanngilagut qaquguussanersoq kisianni sukkanerpaamik aaqqinneqarnissaa neriuutigaarput ilimagaarpullu. Kommune Kujallermi qarasaasiatigut saassussineq kommunimi politikerit ataatsimiinnissaannut aamma kalluaavoq, tassa eqquivoq. Aningaasaqarnermummi ataatsimiititaliaq ullumikkut ataatsimiittussaagaluarami tamanna kinguartikkallarneqarpoq. Nunatsinni toqutsinermik suliani peqqarniinnerpaat ilaat novembarip 21-aniit 24-anut eqqartuussiissutigineqassaaq. Ilulissani ikuallaavimmi toqusup timaata ilaanik siorna oktoberip aappaani nassaartoqareersorlu politiit qatserisartullu ikuallaavimmi uppernarsaataasinnaasunik ulluni arlalinni ujarlerput. Pinerluttoqarsimatillugu toqusunillu misissuisartut Ilulissanut toqunneqarsimasup kinaaneranik qanorlu toqusimaneranik taamani misissuiartorput. Suliamut tunngatillugu angut 28-nik ukiulik siorna oktoberimi tigusarineqarpoq. Angummullu 24-nik ukiulimmut toqutsisimasutut toqusullu timaanik assuarnartumik ikkatiginnissimasutut maanna unnerluutigineqarluni. Suliarlu Eqqartuussisoqarfik Qaasuitsumi suliarineqassaaq. Angut 28-nik ukiulik Ilulissani angummik inuusuttumik najugaqarfiit ilaanni siorna septembarip 29-ani toqutsisimasutut pasineqartoq unnerluussummi allaqqavoq. Angut 28-nik ukiulik piffissami aalajangigaanngitsumi immikkut paarisassanngortinneqassasoq unnerluussisussaatitaasut piumasaraat. Nunatta Europallu nalunaaqutaasa nikingassutaat akunnermik ataatsimik sivikillineqassasoq Naalakkersuisut siunnersuutigaat. Taamaalilluni nunatta Danmarkillu nalunaaqutaat akunnerni pingasunik nikingalissapput. Nunattalu nalunaaqutaanik allannguisoqassanersoq Inatsisartut sapaatip akunnerata siuliani oqaluuseraat partiit tamarmik siunnersuummut isumaqataapput. Tassa imaappoq nalunaaqutaq assersuutigalugu ullumikkut ualikkut marlunngorpat pingasunut nikisinneqarnissaa siunnersuutigineqarpoq. Siunnersuut akuerineqassappat aappaagu 2023-mi marsip ulluisa 25-anni unnukkut 10-nut atuutilissaaq. Tassani aasaanerani nalunaaqutaq atuutilerpat nalunaaqutaq akunnermik ataatsimik, tassa nalunaaqutaq 10-nut siuartinneqassammat. Taamaalilluni nunatta Islandip Savalimmiut Tuluit Nunaatalu akornanni akunnernik marlunnik nikingasoqalissaaq. Aamma nunatta Danmarkip, Norgep, Sverigep, Tysklandip Europallu kitaata sinnerani assigiinngissutaasoq akunnerit pingasuinnaalissaaq. Taamaalisoqarneranili Amerikap Avannaani piffissaq akunnermik ataatsimik aamma nikinganerulissalluni. Taavalu ujaasinermut tunngasoq saassavarput. Aasianni politiit suli 24-nik ukiulik Hans Petersen arfininngornermi ullaassakkut kingullermik takuneqartoq ujaaraat. Hans Petersen maqaasineqartutut ilaquttaminnit arfininngormat nalunaarutigineqarpoq. Politiit oqarnerat naapertorlugu Hans Petersen nanertisimalluni ilinniartut ineqarfianni inigisaminit anisimavoq. Hans Petersen 165 centimeterit 170 centimeterillu akornanni angissuseqarpoq. Naatsunik qernertunik najugaqarluni. Kingullermillu takuneqarami teqqiaq qernertoq, kavaajaq Arc'teryximik meqqilik, tungujortumik taartumik qalipaatilik, tujuuluk qaqortoq, qarliillu qernertut atorpai. Qulimiguulimmik ujaasineq aallartinneqassasoq politiit ullumi nalunaarutigaat. Aasiannilu innuttaasut inuussutissarsiortullu quitik assigisaallu ujaasiffigissagaat politiit kaammattuipput. Hans Petersen pillugu paasissutissaateqaraanni politiit oqarasuaammut 70 14 48-mut, tassa 70 14 48-mut attavigineqarsinnaapput. Nunatsinni kommunit amerlanerpaat nunaqarfimminni immikkoortortaminnut qaammataasiakkut attavilinnik oqarasuaateqartitsinngillat. Tamanna assigiinngitsunik peqquteqartoq kommunini borgmesterit nassuiaapput. Kommunilli ilaat qaammataasiakkut attavilinnik aamma eriitiuminik ilaatigut taagorneqartunik pilersuinissamik periarfissarsiuiniarlutik misissuinialerput. Uku oqarasuaatinik qaammataasanut attavillit Kommune Kujallermi nunaqarfinni atorneqanngillat. Amigaatigisimanngitsinnatsigu, siornatigut pisariaqartissimannginnatsigit arlaannik ajutoornernik, attaveqarneq ajulernernik immaqa misigisaqartoqarsimanngilaq siornatigut. Kujataani arlaatigut pinartoqassagaluarpat qatserisartut sillimajuaannartut borgmesteri nassuiaavoq. Attaveqaatitigulli inissisimanertik pillugu. Tassa taanna takusinnaasannik massakkut pitsaanerusinnaavoq. Tasiilami qaammatip siuliani pitereermat nunaqarfik Tiilerilaaq sapaatip akunnerata missaani avammut attaveqanngilaq. Naallu Kujataani piterarunnaanngikkaluartoq Kujataani anorersuit takkuttarneri siornatigut misigereerpaat. Eqqarsarnalaartorujussuugami, atortorissaarugaluaqilatta massakkut anorersuit allallu peqqutigalugit, aallakaatitsissutit tamakkua nassiussuisartut ajutooraangata, nunaqarfiit aamma avammut attaveerittarneri taanna aamma misigisareerparput aamma uagut maani Kujataani. Taamaammallu Kujataani nunaqarfinni oqarasuaatinik qaammataasanut attavilinnik peqartitsinissaq pitsaasuusoq borgmesteri isumaqarpoq. Aningaasartaa misissutsiarakkit, uagut kommunitut eqqarsaatigaluta 11-nik nunaqarfittaqartugut ukiumut abonnement 43.000 missaaniippoq nunaqarfinni 11-nik. Taamaattumik eqqarsaatigalugu pisoqariataarsinnaanera arlaannik. Imaluunniit ajutoornermik ikiortissarsiornissaq eqqarsaatigalugu aningaasat taakku aamma taama annertutiginngillat. Qeqqata Kommunia aamma Kommune Qeqertalik nunaqarfittaminni qaammataasakkut attavilinnik oqarasuaateqartitsinissaq pisariaqartutut isiginngilaat. Nunaqarfiit oqarasuaatinik qaammataasanut attavilinnik pilersornissaat kommunip kisimiilluni suliassarinngikkkaa Kommune Kujallermi borgmesteri isumaqarpoq. Eqqaamasasut unaasussaavoq kommunip kisimi tassani pineqartariaqarsorinnginnakku. Isumaqarpunga sillimaniarneq eqqarsaatigalugu, peqqinnissaqarfik, politiit, qatserisartut. Taakkua, taakkuusariaqartut, eqqartueqatigiitissat. Nunaqarfinni tamani qaammataasanut attavilinnik oqarasuaateqartitsinissamik Kalaallit Nunaanni nunaqarfiit peqatigiiffiat KANUNUPI kissaateqareersorlu aaqqiissuteqarnissaq siunertaralugu sulineq aallartereersoq attaveqaasersuutinut naalakkersuisoq oqarpoq. Taassuma ajornartorsiutip peqqinnginnissaa innuttaasut toqqissisimanissaa qulakkeerniarlugu akisussaaffiup sumeerpiarneranik oqaloqataanissarput taanna tullinngupparput. Oqarnittut kommunit tassani qanoq aamma aaqqiisinnaanersut aamma ilaatigut oqaloqatigiinnermi aallaaviusariaqarmat. Naalakkersuisut soorunami attaveqaatitigut pitsaasuunissamik innuttaasut toqqissisimanissaanik aqqutissiuussinissarput taanna pingaartipparput. Nunaqarfiit qaammataasanut attavilinnik ilumut oqarasuaasersorneqassanersut taamaassappallu kikkut tamataminnga isumaginnittuussanersut Naalakkersuisut kommuninik februaarimi ataatsimeeqateqarnermi saqqummiussissasut Erik Jensen aamma oqarpoq. Russit Ukrainemut saassussiuarsinnarput. Nukissiorfiillu illoqarfinnut pilersuisut arlallit missiilinik saassunneqarmata illoqarfiit pingaarnersaata Kievip ilaa illoqarfiillu allat innaallagiaqaratillu imermik pilersorneqanngillat. Allaat nunap immikkoortuani Dnipromi innaallagiaq imerlu sipaarneqassasut Zhytomyrimi borgmesterip kaammattuutigaa. Ukrainemi præsidentip Volodymyr Zelenskyp oqarnera naapertorlugu nukissiutit 30 procentii russit saassussinerminni oktoberip qulingiluaanili aserorsimavaat. Russit timmisartuat sorsuut motoriminik unittooreerluni Ruslandimi illoqarfiit ilaannut Yeyskimut ippassaq nakkarmat inuit ikinnerpaamik 13-it ajunaarput. Timmisartumi inuttat pississinnaasimapput, najugaqarfimmili timmisartup nakkarfigisaani najugallit taakkununnga ilaallutik meeqqat ajunaarput. Najugaqartullu 500 missaanniittut qimagutitsinneqartariaqarlutik. Ippassaq ajutoorneq russit Ukrainemut februaarip 24-ani saassussilermatali saassussinerit avataanni ajutoornerit nalunaarsorneqartut qulissaraat. Jerusalemip kitaata Israelip illoqarfiisa pingaarnersaattut Australiami naalakkersuisuusimasunit akuerineqarnera Australiami naalakkersuisut maanna atuuttussaajunnaarsippaat. Israel Palæstinamiullu eqqissaqatigiinnissamik isumaqatigiissusiorsinnaappata Jerusalemip kitaa Israelimi illoqarfiit pingaarnersaattut inissisimalissanersoq kingorna aalajangiiffigineqarsinnaasoq Australiami naalakkersuisut isumaqarput. Australiap nunanut allanut tunngasunut ministeria Penny Wong taama ilisimatitsivoq. Australiap aalajaalluni Israel ikinngutigiuaannassagaa taassuma ilanngullugu erseqqissaatigaa marlunnillu naalagaaffeqarnissamut siunnersuut Australiamit tapersersorneqarnerarlugu. Folketingimut qineqqusaarneq ingerlarsuleruttorpoq. Ministerinerullu qinersinissamik suaaruteqarneraniit qinersinissamut piffissap affaa ingerlasimalerpoq. Ilisimatusarfimmilu ilinniartut naapitatta ilaat qinersissamaarput. Ilaalli qinersissanerlutik suli nalornisut Qanoruumiit naapippagut. Maani Ilimmarfimmi ilinniartut ilaat uku ilinniartitsisunngorniartut Folketingimut qinersissanerlutik suli nalornissutigaat. Uanga naluara qinersissanerlunga. Uanga aamma suli naluara. Ilinniartitsisunngorniaqataalli uku Folketingimut qinersissapput, qinersinissartillu ima tunngavilersorpaat. Siullermik immaqa uanga eqqaasinnaavara oqartussaaqataagama akisussaaqataallungalu qinersissunga. Uanga qinerserusuttuaannarpunga qinikkakka peerneqartaraluartulluunniit. Folketingimullu qinersisussat qineqqusaarnerup qiterpaarnerani qineqqusaartunut tunngatillugu maluginiagaqarput. Uanga uaniinneruvunga kalaallit soorlu makku illersorrakkaat allat soorlu qullersat isumaqataanngitsut taava pissanganngivara susoqassanersoq. Uanga maluginiagaqarpunga soorlu social mediamut iseraanni qineqqusaartut malunnarput. Soorlu assersuutigalugu Aki Matilda Høegh-Dam Facebookimi takuara, qanoq oqariartuutaalu aamma takuakka. Ria Taaralu Folketingimut qinersissanerlutik nalornipput qineqqusaartummi malinnaaffiginngilaat. Malinnaavigerpiarnikuunnginnakkit ilaannai, misigalunga ilaannai tusarlugit taava aamma immaqa piffissaqarfigivallaarnikuunnginnakkit malinnaaviginissaat. Uanga malinnaaffiginngivikkakkit taava apeqqusernalaarpoq qinersissanerlunga. Qineqqusaartummi saqqumilaarpallaanngitsut Taara Rialu isumaqarput. Qineqqusaartullu inuit attaveqaqatigiittarfii soorlu Facebook atornerusariaqaraat isumaqarput. Uanga isumaqarpunga saqqumminerusariaqartut soorlu social mediakkut atorluarnerusinnaavaat. Aamma Ria isumaqatigaara soorlu social media immaqa atorluarsinnaavaa assersuutigalugu uanga social mediakkut tusallattaarpakka. Malu Petrinalu Folketingimut qinersissamaarput, qineqqusaartullu piukkunnartortaqarlutillu nutaartaqartut maluginiarpaat. Uanga torragersuarpakka aamma piukkunnarrassuarput. Apeqqutaaginnarpoq susoqassanersoq. Uanga nutaaqartoq maluginiarpara, taakkuuinnarnatik aamma allamik peqalersimasoq maluginiarpara. KNR TV-kkut qineqqusaarneq siulleq aqagu pingasunngornermi unnukkut nalunaaqutaq arfineq-pingasuniit toqqaannartumik maanna kanalikkut aallakaatinneqassaaq. Toqqaannartumillu nuutterisoqassaaq taanna KNR 2-kkut malinnaavigineqarsinnaassalluni. Taavalu Qanoruup naannginnerani allarluinnarmut saassaagut. KNR-imi suleqatitta ilaat maanna Savalimmiuniipput. Illerlu tassa aallakaatittagaq Illeq unnuummut aamma sisamanngorpat Savalimmiuniit aallakaatinneqassalluni. Pikkimullu toqqaannartumik Savalimmiunut attaveqarpugut. Pikki, Savalimmiuniuna sususi? Tassa KNR-ip Savalimmiuni TV-qarfik suleqatigalugu toqqaannartumik Illeq aallakaatittussanngorpoq Tórshavnimiit maani aallakaatitsivimmi nutaarluinnarmi. Ullumili maani Savalimmiuni TV-qarfimmi sulisut taavalu KNR-imi angalasut piareersangaatsiarpugut, nutaarsiassiisoqareermat, studialiorluta piareersaavugut. Taava unnummut suut sammissamaarpisigit? Soorunami siullerpaamik Illeq Savalimmiuni aallakaatinneqartussaammat Savalimmiut ilisaritittariaqarparput. Tamatumunnga atatillugu aamma ilanngutassiaqartassuugut, soorunami aamma ilisarnaatit ilagivaa Savalimmiuni kalaalimerngit, taavalu aamma oqaatsit, taavalu aamma Savalimmiuni inuuneq. Tassunga atatillugu kalaallit Savalimmiuni najugallit unnuk manna pulaartorisussaavagut, tamatumalu aamma saniatigut illup avataaniit suleqaterput Noah Mølgaard ilanngutassiiumaarpoq. Taamaattumik unnummut qilanaarpugut pissangallutalu. Pissanganaq Savalimmiormiut kalaaliminiutaat paasissallugit unnuup ingerlanerani. Qujanaq qilanaartuusilaarsinnaagavit aallakaatitsilluarisilu. Ja. Uagut Qanoruumiit aallakaatitsinerput naanialissavarput, silamit ilimasaarut saqqummiunneqariarpat Illeq Savalimmiuni toqqaannartoq nalunaaqutaq arfineq-pingasut qeqqaniit isiginnaarsinnaavat. Qujanaq isiginnaaravit, unnussiorluaritsi.